¿Qué estás haciendo, güey? No. ¿Vas a hacer fogata? ¿Vas a hacer fogata ahí atrás? Déjame, güey, solamente así para que vean. ¿Qué vas a hacer, Jesús? Para enseñarlo. ¿Vas a hacer fogata? ¿Te ayudamos o qué? Es como el programa de la isla, güey, para que vean. Ahí vamos. Vean que le vale verga, que le vale madre, güey. Bueno, el José va a hacer una fogata acá atrás. Sí habla, sí entiende, nomás para sus pinches conveniencias, nomás para ir a mamar, ¿qué? Que venga y me la mame a mí, la güey. Que venga y me la mame, güey, con todo y pelotas. ¿Pero qué vas a quemar, güey? ¿Eh? ¿Qué andas quemando, José? No manches. No, es que me está gritando. Me gusta la aerolínea. Antes de que tú nacieras, yo ya. Ponle palitos de madera para que agarre, güey. Jesús, ayúdala con la fogata, güey. Ayúdame a prender. Perra madre. Mira, pinche pala ya la quebré. Necesitamos palitos chiquitos de madera, güey. No, tráiganle esa culera, güey, tráiganla. Ayúdenme. Ahí te voy. Mira, yo te voy a enseñar. Mira, palitos como estos, José, guacha. Mira, de mamá mía. Los palos, güey. Mira este. No, ese no, güey. Ese. Este. Ah, no, es metal. No, necesitamos madera, güey. Va, Jesús. Esas tiritas, ¿no? Puras astillas, ándale, güey. No soy el que llegué, güey. Pa' mi madre, güey. Mira, el pedazo de escoba de ahí, güey, ese. ¿Es de madera o de lámina? Fíjese, atáquenle para que arda. Pero ¿por qué la estás haciendo acá Pa' que atrás? arda para arriba, güey, para que vean. Pero acá te va a dar frío, güey. Me vale verga. ¿Está cerrada la puerta? Sí, güey. Así es de la forma que pueden ver, güey. ¿Sí me entiendes? Pero vas a hacer señales de humo, ¿o qué? Estoy haciendo señas, güey. De humo. ¿Cuál de humo? De lumbre. Sí, pero la lumbre genera humo. Me vale verga, güey, que pues sí se ve. Sí, pues sí se ve. Güey, Mira, ahí tiene que arder eso. ¿Tú me entiendes? esta. Pero pone una más chiquita como Pero que aquella, no güey. trae ni cartón, ni periódico, ni nada. Mira, tráete aquella de la esquina, güey. Donde quiera que vean, les sobran José, hasta por tonelada. aquella de la esquina. No, esa es la otra que vamos a prender. Esta la puedes poner aquí apilada, güey. No, esa ya déjala. Jesús, tráete esa. Esta. Estás salvando de mi vida, Pepe. Esta, güey. Claro, esto. ¿Esta no la vas a quemar, José? Sí, échalo también. Cabrón, ¿qué se estás haciendo, güey? Mira las cosas que quisiera cagar. Ah, güey. Aquí es el cementerio de las tazas. José, hay un cementerio de tazas. Aquí hay como 10 tazas Todas, nuevas. güey. ¿Cómo voy a cagar en una taza que tiene lo amarillo y lo verde, güey? Usadas. Sí. Esa es Venga. leña, güey. Esa es leña. Métaselo allá abajo. Cementerio de tazas es la casa de José. Esta es para que le sirva de escarmiento al culero eso que venía en el Mustang, Pepe. Le hubieran cerrado bien. Siempre se ha dicho bien de buena gana, porque cierran esa pinche puerta. El Jesús fue el último en Cierran entrar. la pinche puerta, güey. El Jesús fue el último en ¿Qué entrar. le pasó? Ya agarró chida, ¿eh? Otros pinches pendejos. Va a haber trifulca. Pinches mañosos, güeyes. Unas pinches pedradas, Pepe, en las pinches caras, ¿sí me entiendes? Te vas a quemar, güey. Ahí, déjale. Dámela. Haz como una casita, güey. José, Sí, hazle como una casita, güey. sí. Unas pinches pedradas en la pinche espalda, los güeyes. Culeros, les quedaron ganas de volverse a andar no sé, adueñándose. No, Mike, no, Barry, aquí no sabemos ni qué pedo. Ni qué de qué Eva. Acabamos de llegar. Mándale ahí, güey. Nomás lo que estamos viendo es
El incendio que están proclamando ahí en el domicilio de acá mi estimada. Ah, chinga, chinga. Así de verga el güey, así de chingón. Gracias a Licel les va a ir re bien. Chinga tu madre, güey. Hijo de tu reputa madre. Pinche marrano, pendejo. Ahí quedó chida, ¿no? Y dice que se ponen a mutar ya. Está calientito, güey. Ayúdame para que arda. Sóplale. Échale tu magia, güey. ¿Le echo mi magia? Claro. Ahí te va. Ocus pocus. Ocus pocus. Que yo soy el humilde. Jesús, vamos a tenernos aquella, güey. Pongan para las camionetas guinda. Esta, güey. Mira, esto para allá. Ponte ahí, güey, lo va a romper. Más de medio millón. Ya ve. Así de sencillo, mira. Aprende, Jesús. Mira, Órale, culeras. mira esta. Eso mero. Arre. ¿Cuándo A vas a puros poner? pinches sartenazos en la pinche cabeza. Cuando las veas sentadas donde las veas, Pepe. Y esa también, güey, pues sin remordimiento, ¿me entiendes? Por todo lo que hizo y jura que así fue cierto. A la madre. Pero, Padre, güey. métele a la leña, güey. Aquí. Sí, güey, ahí mero. No, pero como casa, güey. Así. No, Sí, ahí arde. al revés, Ahí güey. mero, ahí mero. Si no tanto pinche carbón al agasajo, güey. La pinche fornitura, el güey. Se las encargó de comprar en el domicilio Mero. completo, todo esto. Todo esto. Ahí mero, ahí mero. O al menos la metralleta yo la tengo, culero, ¿sí o no? Sí, güey. Pero ¿para qué quieres tanta fogata? Para que vean, güey, para que vean que esa pinche barda allí no va. El terreno es hasta allá, hasta atrás. Donde yo jugaba, donde yo tenía mi cuarto. Tú dormías atrás. Atrás, mi cuarto. Yo no tengo nada que estar viviendo en ese pinche murero. Yo quiero mi cuarto que estaba ahí atrás. Y me vale verga. No sabía, güey. Si no, deja de toda su puta madre. Le voy a caer unas pinches piedras. ¿Cuál pinche fornitura, culero? Pinche corrupto, culero. Mañana voy a encalar, hijo de tu perra madre, pero donde te vuelvas a parar aquí, así ya como pasas con la sonrisota y los dientotes, es porque ya te tocó otra pinche acribillada, güey. Ay, güey. Y a ti, pinche roba credenciales. Para eso las quieres, para ir a venderle y para tragar, culera. No, está muy cabrón este pedo. Mira, vamos a para. Mira, José, ahí está este más, mira. ¿Cuántos más quieren? Vamos a prender aquel también de los que... No, ¿para qué dos? Más ese y ese. Después vas a hacer mucho fuego, va a venir la policía. Bueno, pues seguro que con ese sí localizan todo eso. Sí, güey. Con ese arma. Sí, ya con ese. Cállate, voy por ti, con tu perra madre. ¿Vas a querer que te traiga tus pastillas o qué, güey? No. Esa bolsa es mía, güey. Antes de que se... Está el pinche cuarto y nomás que empiecen a gritar. Antes de que se queme, güey. Me causan articaria, güey, mira. ¿Quieres un jugo o algo? Mira, güey, cómo me camino, mira. Ya vete aquí, mira. A ver, camina, a ver. Mira. Oh, sí, güey. Traigo jugos, güey, ¿no quieres? Anda agotado, güey, son 7 años, güey, renegando con esos putos. Sí, yo sé, güey. Jesús, no puedes hacer nada, güey, con una mano, güey. Ya. Bueno, Más te vas, güey. yo voy por las pastillas, ya Vente, vengo, güey, ¿no? vamos. Siempre puedo. A ver, vamos a ver el cuarto. Nomás más. oye una... Agárrese. A ver, Jesús, agarte. Vamos arriba. ¿Qué era eso? No me digas que era el mueble donde estaba la tele, Jesús. Ahí. A ver, yo quiero ver eso. Es el mueble donde estaba la tele. Vamos a ver si es cierto.
El entretenimiento. Te esperamos. No se adelanten porque me pueden picar los huevos. Ándale. Quiero ver cómo está aquí adentro, güey. A ver, José, ábrele, güey, quiero ver adentro. Nosotros somos de quebrar cráneo. Dijiste, vamos a entrar a la casa. No sé quién chingos es eso. A ver. Mira, ya ni recogí, Pepe. No, No, yo me pues. recogí la barbón y le puse una coca. Simón. Sí, Arre. tenga. Pero la escoba Ponete chida. si quieres. Ándale. A ver. Ah, el mueble de la tele, Jesús, José. ¿Por qué lo rompiste, José? Vámonos. El que estaba aquí, güey. El donde iba la tele, güey. ¿Te quedas sentado? No. Ah, no, ya no. Güey, Bueno, pues. ¿sí selló la cubeta, güey, esta? No sé más yo ni la voy a dar, yo voy a meter toda la. Oye, José, ¿sí pudiste sellar esta? Vale. Esta. Sí, en eso estoy. Arre. ¿Y el mueble aquí por qué lo quemaste, güey? Porque así tiene que ser. El José ya está pegando todavía la cubeta con silicón frío. Yo no sé si vaya a jalar. Ahí está. ¿Sí jala? Pues tú ves acomodándole, güey. Órale. No manches, güey. Tienes que administrártela, güey. Te falta más. Si no, ahorita voy a comprar ya. No, ya. Mira aquí. Ahí falta. Ahí mero. Pues seguro que sí es silicón. Sí, güey, silicón frío, pendejo, nomás se seca y ya no pasa nada. Tomamos un cerillo. ¿Pero para qué cerillo, güey? Como largo de juego. A ver cómo jala, A ver. Ándale, güey. Ahora sí, soplale. No, déjalo que agarre. Que se queme. Álvaro. De este lado sí. Sóplale. Sóplale. Sóplale, Pepe. Sóplale, güey. No mames, güey. Embárralo ahorita que está caliente. Ya me ando mareando. Embárralo. Yo me andaba mareando. Güey, ahí se dio chida, güey. No, esa lumbre que está atrás, pues para que la vean. Yo no sabía que agarraba el fuego, güey. El terreno es completo y si yo todo con vida, el dinero yo lo vi. Me vale verga donde esté la culera y el culero. Igual se muera la gallina, ¿sí o no, Pepe? Simón. Donde están los toldes con pantalla, ahí tenemos derecho a ir, ¿sí o no, Pepe? Esos ovalados. Sí, güey. Ir a abrir una puerta y sentarnos en la sala y descansar, ir a prender la pantalla. ¿Y la escoba que te regalé? Ahí está, Juan. No. Pero la que ya se anda agarrando a pedazos solo, sí. Está tirando la basura. Oye, Jesús, ¿Dónde está la leira? Como ¿tienes dice, la ¿dónde está escoba? leira? ¿Tienes la escoba entera? No. No, este no trae escoba entera, Jesús, José. Qué buen madrazo le pusiste a la tele, papá. Mira nomás. Te dejaste caer la greña.